Malawi Today. Natamanga kai ku nyumba ya malamulo kumeneko zikuoneka kuti nkhani ya CDF sikukata ndi tinafuata kamvetsetse kuti kodino muti chuchitika nchiyani ndiye tobwera kumene apo kuchokera kumeneko kuti tisapale utsi koma tipale moto kuti nanunso mudzimvetsetse chimene chikuchitika nchifukwa chake tachedwera pang'ono koma tili nanu ndithu mpaka pa 20 minutes past 7 tikhale tikukambirana. Ine ndi Robert Abel Kalindiza, chonde musandisiye ndekha, pali zambiri zimene tifuna timve kuchokera kwa inuyo. Nkhani imene ilipo ndiye kuti nkhani ya CDF ndalama zimene aphungu akhala mbuyomo akumashaina nazo kuti amati Constituency Development Fund zikuoneka kuti ulendo uno ndondomeko za sintha. Ndiye chifukwa cha kusintha kwa ndondomeko ndalama zonso zikuoneka kuti m'midzi anthu sanayambe kuona zimene amayenera kuona malinga ndi mmene adazolowerera. Ndiyetu tsiku lililonse parliament fumbi kobo ndelelonso zinachitika. Ndefunso nkumati aboma akumafotokoza ndithu bwinobwino ife ndondomeko iyi ndiyatsopano mutimvetsetse tikhale tikuyenda chonchi pali ma step osiyanasiyana amene tikufuna tiyendere limodzi, koma kupeza kuti ma MP sakumvetsabe ati ayi tikufuna ndalama zokumudzi anthu adikira. Nde timafuna timvetsetse kuti kodi tinene kuti kapena ma MP wa ndi amene ali ndi vuto kuti mwina sakuamvetsa aboma akumafotokoza koma iwo sakumvetsa, chifukwa Ben Phiri anayankhula ndithu bwinobwino kuti inu zitsazo zilipo zinthuzi zikuchitikadi koma aphungu ambiri akuone kuti sakumvetsa ndipo akuona kuchedwa. Pamene patene kuti kapena aphungu aulendo uno ngovuta kumvetsa kapena aboma ndi amene akuchedwetsadi zinthuzi, inuyo mukuziona bwanji ngati Amalawi nkhani ya CDF mukumayiva bwanji? Chifukwa ndi tikumayikambatu pafupi kodi tingoyisiya tisakambeso kapena aphungu angoyisiya asakambeso? Ben Phiri ndikufuna kuti tipange zimene mwina nthawi zambiri sitichita. Ndimafuna poyamba mutawava Ben Phiri fa kunena kuti tipatseni mpata munthu wamayi akatenga pathupi sabereka tsiku lomwelo pamatenga nthawi. Ndiyedikirani tibereka ndithu tateni titamba tava Ben Phiri kenaka tilandire mafoni wanu. Amene amakweza manja ndi amene alephera ife tikuchita bwino koopsa. Tikuyenda pa speed imene tinapanga plan. Mudziwe inu kusapanga plan ndikulephera koma ife sitinalephere ndipo chinthu ichi chikuyenda bwino. Mwamva kale muno kuti member of parliament akumzimba ona kuchambula nyina jere mama wa anaona ngati information inali mu news inaliyo ina apita akayang'ana apeza kuti out of mabilion amene amayenera kuti apite kuma councils 15 billion yapita kale. Kutanda zoti constituency ili Malawi muno ili yonse malo mwa the 100 million kwacha alikale ndi 65 million to spend ndi CDF tu imene yapita kale constituency. Procurement tapanga olemba ntchito kwa alemba anthu ita ziyendetsa zinthu ma constituency apanga olepera satero olo mimba imayamba mwezi umodzi tikabereka ndithu miyezi 9 kamachitika. Amene otu Ben Phiri kuyankhula ndithu ngati nduna ya maboma ang'ono kuti tidikireni tipatseni mpata zichitika ndithu, koma aphungu akuti ayi mukuchedwa tikufe. Nde sirizo kuti pamenepa zikhale motani tidamva maganizo anzika poti nanunso CDF imafika kumeneko. Ma MP anu atani adikire kapena adzigwedezabe? Tive kuchokera kwa inu kuti kodi zikhale motani. Hello. Muli bwanji? Ndili bwino muli bwanji? Ayi tilipo, tikumbutseni dzina lija ndinoyamba mpologalamu imeneyi. Ine ndine Harold James kuno kudwangu. Chabwino kudwangu atakulandirani. Yes. Nkhani ndi imeneyo, maganizo anu ndi otani? Choyamba ndiyamikepo tengalami yanga. Chabwino. Nkhani kumvesesa kwanga nkhani ya CDF iyi ndimene ndimazionera ineyo. Chabwino. Ndizonena kuti atsogolera phungu ajaga wapita ku nyumba ya malamulo wasanasankhidwe. Yes. Amakhala nako kulaka kuti tikapita kumene kuja tikapeza mpando. Iwo dividend yawo imene amayembekezera pa kampeni imene amapanga yoseji.
ni mbali imodzi kunena chilungamo yonena kuti pobwezera ndrama yawo pamakhala pamene pako kutanthauza kuti amatafuna aphungu amatafuna amatafuna kunena chilungamo amatafuna kunena chilungamo chake ndi chimenecho koma ali ndi njira zawo zotafunira ndiye pamene zikuchedwa chonchi kwa iwonso ndikuti zikuchedwa kuti zilowe mthumba chifukwa muone kuti zitukuko zina zambiri tilikota za zitukuko zimene zimakhala m'midziko sizichedwa kukhala ndi cheni kumuka pachisanzo kumpoto kuti naona chaka chapita chija wonyozeka nali chakwera koma chitukuko chimene napanga kuja ndi phungu cha toilet ndangoiwa dera lake chabwino zosatula zake mwina sogolera ziko amakhala nako kuthekera kuti ndikulakalaka kwa vision yabwino eyika Malawi pa map chabwino koma aphungu awawawo ndi anthu amene amakhala woyambaso kusokoneza dziko amapanga zimene zimodziwaziwa ndithu kuti zimene tikupangazi akulakwisa ndithu koma amakhala kulowesa mthumba mwawo ndithu maganizo anga ndamene no ndikuthokozeni kwambiri kuchokera kudwangwa maganizo anu afika ndithu tikuyamikireni mukhaleni madzulo abwino hello muli bwanji muli bwanji ndili bwino kaya inu sala takulandirani chidzulo chino moyo uli bwa uli bwino kaya kumeneko tilipo nkhani itu ndi imeneyo nkutani machitidwe ake tandiuzeni nanga atupaja nkhani njakuti aphungu aku nyumba ya malamulo akumauzidwa ndithu kuti dikirani CDF ibwera pali ndondomeko zochitika zimene tifuna tipereke komanso munthu wamayi akatenga pathupi sabereka tsiku lomwero tipatseni mpata zichitika apeni phiri ngati nduna ezamaboma ang'ono yalankhula lero zimenezo ku nyumba ya malamulo kuti chonde tipatseni mpata zichitika ndithu sikuti zilephereka ayi koma aphungu ambiri mbali zonse zaboma komanso mbali zotsutsa akuoneka kuti sakumvetsa za nkhani ya CDF kuti akuona kuchedwa ndetu kutero kuti kapena aphungu aulendo uno ngovuta kumvetsa kapena titani adikirebe nanga aboma kuyesa kukamba izi koma aphungu akuonekabe kuti sakumvetsa nkutani pamenepa amaligona nkupe sali kutali chabwino wana soma sankhono nkudeka chabwino lero lindi yankhula pang'ono mene mafotokozera munzomveka bwino chabwino kuti nzimayi akatenga mimba sabereka mwezi omwewo chabwino pamapita miyezi 9 idi zikomo wena amafika 10 ndeno chimene mwina ngati imene ayankhulira apeni phiri ngati imodzi ayiwala apeni phiriwo chifukwa munzaka 5 izi akhala ali ku opposition ndipo amakankha zinthu zofunika kuti zichitike ndiye aphungu ngati akutero chifukwa sa aphungu otsutsa okhayi CDF ndi aphungu 293 baje 229 aphungu onse akudikira ndalama imene 5 billion ija ndiye fesili madziwo nena kuti kodi ndalama ija boma lisanapereke simumadziwa eti sili madziwa chabwino ndiye ngati lisanapereke boma ndalama zimenezi za CDF kodi aona ngati kuti chitukuko ku Malawi kuno chiyenda bwanji chabwino chifukwa kunja kuti uteremu kuthamangiro kamba wino limi kumafunika ndalama zija za sabuside zija chabwino ndiye ngati CDF isanabwere chinthu chogwetsa ulesi chifukwa misewu yathu idakaliwa kumbika mujadasira jako malijaliwa chabwino ndeti mona ngati kuti misewu yakumidzi atikumbira mwina nkumatikira kwa gerevulo yetu chifukwa akakhalatala ndiye kuti ngwakutauni tala ngwaku wakutauni chifukwa muone misewu yambiri yatala imamangidwa duzi mtauni kwamakumudzi ngati kunoku ndifumbiro khalokha basi pepani ndene natelo kuti mwina apeni phiri akagwedeze kwa president chifukwa amankhulana nawo pafupi kumphika koso ya oso la ujeniwo amwanamveka
chedu amari popeza pacharidamba kuti dziko lina lapereka 200 chakuti billion kuti dziko lino lithandizidwe kuti sangata pakukumeneku nkumapereka ku CDF. Ineyo ndithele pamene pasachite ulutsenga kandiwa lero. Koma amaseko ndikuyamikireni kuti lero ndinde ayi ndithu kanthawi kabwino. Zikomo kwambiri. Mudzitero nthawi zonse mudzitero. Zikomo. Ndathokoza zikomo. Nkhani ndithu ndi imeneyo maganizo kuchokera kwa anthu osiyanasiyana. Hello muli bwanji? Ayi tili bwino nkuti mukuyimbira tikumbutseni. Kuchinji uno kwa nkwazi Gilbert Kamengo. Tathokoza Gilbert nkhani itu ndi imeneyo aphungu sakumvetsabe za CDF. Kapena mwina angozisiya ati. Pamene bari neo nadandaula kwa koyamba nadandulira dziko la Malawi. Bwanjiso. Dziko la Malawi nadandaulira chifukwa kuti anthu amene ndi andale. Peyo ngati anthu akumudza amene ena mwa iwo mwinaso ndine nkosiyana kuti ngakele smartphone imene agwitsa ntchito abaya alibe amene sadziwa dziko lilenda bwanji. Ena amene sazindikira kuti CDF unjadi. Akungoona maso aphungu amene amene akabwetsa chitukuko kuno. Izi sitori wani wotsutsa yawandi wolamula koma kwalili kwadziwe kuti 20 sakapezekaso mu nyumba mujalili muja. Chifukwa mmene ankakambira amene CDF akweza uchoka pa ndama yochepa ndeti imembegezera chitukuko cha mphamvu koma cha nkhongono tsono. Chabwino. Apa na malonjezo amenewo atakhala mayi mwachidwa ndilopita padera kumapita kwadera kwa mayi uyu niko kodabwitsa kuti simwinaso moyo so wa mayi ukhozopita nawo so padera. Musatero. Iliru na maona ankulawo ngakulu ani tanduzo lake. Chabwino. Chimene amakamba nupititsa padera kwa dziko la Malawi limene so utheratu kwa anthu amene liwovutika kale uthera koma komalizikiratu. Pepani. Tinaphunzira kuti anthu andale niwoyipa taphunzira apa tsopano. Atamayankhula kuseli wena yankhula mopanga agenesera zawo amayankhula ngati kuti mayankho amene azawo avutika waja awo ali nawo nthumba. Koma mawu amalenga. Zimene amakamba zawo kuti mwachitsanzo chinjo kuti wina ukulemba ntchito akupatsa fefi kwacha. Wina nkukuza kuti siya kumene kuntchito nkulemba ndinezo kupatsa leni kwacha koma osakupatsa leni kwacha ayo kupha. Aba alipefa Malawi chifukwa amanama kuti fefi kwacha chimene amakupatsani ngati CDF yotinizira mabiliji misewu yabwino chani chabwino chimene iyo chepa bweni kulizo kupatsa leni kwacha koma leni kwacha yosalipatsaso. Aba Malawi wabwerekeka komanso nauze kuti si Malawi yekha. Iwo wonso mnyumba muja analilidziwo muja analilelo muja sakapitaso mamaliza apeni pili takuvani mamalizo lowa nyumba imeneyo sitikalolanso kupitsa nsoni. Koma tu apeni pili amafotokoza bwinobwino kuti ndondomeko iyi ndi yatsopano ndeti kuyenda kuti tideke zina zayambika kale kuphunzitsa anthu otadzagwira ntchito basi makonsolo mu ndalama zina zapita kale ndipo zinazo zikubweranso akuti mudeke zijara fumu zosavika 5 billion ipeka ku Sulwese nukapereka ku 7 kupereka bwa 7 billion. Kwa Sulwese 229 ziluveka izi ngakhale ineyo sulange dako telefone mufalo tabanga masabu kuti kwa Sulwese yose ayipatsa namazikati ziluveka izi. Malawi warwete 25 chidinapeza pa 67 mbauja upusa kumekuda chitika Malawi apa sitika pusaso taleka ndikuti dziviratu mudapusa tukambaru ya baru foja ali mnyumba pepa kita tsono rwasere certificate kaleli jeni mari certificate mnyumba dalama zimakazi likumutsi tanova foja ali nyumba lijete kachimanga kameri madela wantu meri tibeza konda ama ulibya mafizi kachimanga kwa sonko chivaze sizi yoso kukwesa zedi pepani zijamane na zijamane na ribwereka kwa chefama na mabodzeli nkulu koma so bodzelina ni wanthu amene mdaphunzira pang'ono amene amagwinjira ka ziphunzitsi ndani amabwera kuchoko kumene kubwe kuno kumudzi mapambanga akamba za phindu bori awa mtima ri waphunzira nanga aendetsa bwino akamba zolondola amene arikankhira kwa bwino ngarikankhira ku moto ndatipa matono mu nyumba mnalili muja madzaja mamaja ulele waja mafuta jamwendera molelo bila nyumba muja ambiri simupitaso chaka chake chibe chubwera simukapitaso kumene
ya musatemberere aphungu watemberera koma mwawuzira mayeso kuti CDF bweretsa anthu azigwisa ntchito ife anthu akumbudzi zona chitukuko izo mukangana kaya kuti zikuvutani kaeleja mmalima yakhali nthumba timpalo waso mu parliament muja simumaliza tikusiyani timakutula timakutula oho tiwakutula mayeso tukuzati simpalo waso mu mmene muja tikukutulani mulo manthawi azanga sayankhuleko no ndikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Mchinji kuti mwayankhula mwantundu umenewo maganizo anu ngati nzika zikomo kwambiri. Hello muli bwanji? Ndili bwino kani muli bwanji? Ayi tilipo nkuti mukuyimbira tikumbutseni iso dzina lija. Amene ikadulira kuno kuluchenza kucholo. Kutali itu kucholo. Kwambiri kwache. CDF kumene kuyafika ngati? Uno kotu sinafike koma president anatilonjeza mkampeni. Ayi koma kuti ifika anthu asataye mtima zikulongosoka zitheka kutero. Ndipo ndi mmene mwaphungu ena wankhala ndipfuma bajatu yakwera ndama ikufika pa 5 billion. Ndi aphungu mtima osiyuli mmalo ndama inalochepa pano yakwera singangotuluka mupanda ndondomeko zabwino. Koma chifuwa chona kuti aphungu athu kusachimvesa chinthu komanso kuchimvesa kusaganiza kuendelera. Ndiro ngona kuthamanga ifa ndati aphungu ati afufuze mamizi msanabwere mukuzanena kuti ine ndamajankatenga mafumu ndi anthu angati pangaitu kusanabwere mu. Lero kuvuta umene kwati afuna ndalama. Koma mamizi mu MP palibe angane kuti kudera kwacho abulaku wakambera ndi anthu ayi. Nditu. Ayi pepani. Nditu. No ndikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Luchenza. Zikomo. Hello muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Ayi tilipo tikumbutseni dzina lija nkuti mukuyimbira chidzulo chino. Kumayani kuli bwanji uko chakwache mbali kwache kuchitundu. Ndine Fanuelo Elefaniona. Tathokoza Fanuelo nkhani itu ndi imeneyo maganizo anu ndiotani? Nkhani ndi kuimva bwino. Ngale zoma habi zioneka kuti amene wadziwa kunama kwambiri ndi amene akutenga ulamuliro wa Malawi. Amene wadziwa kuta? Amene akudziwa kunama kwambiri ndi amene akutenga ulamuliro dziko la Malawi. Zimene zatipanga kuti kusoleka kwa chitukuko kuchitika makonstituency. Timazitenga kuti 5 billion mavuto athu akutha mmaderamu. Chabwino. Ndipo aliyese adaponya voti yake pofuna chitukuko kudera lake. Aphungu amene akumakumbutsa ndalama imene ikufunika igwire ntchito kudera. Dzina lakuti phungu na amene amakhala pambali pa munthu amene ali na mwayi. Ndiyo ngati aphungu akuona zimene sizikutsatidwa akuyenera atalankhulapo. Chabwino. Langokhala boma koma bomalo pali kabineti aphungu ndi nduna. Kabineti aphungu ndi nduna? Amene ali nduna za boma pali kabineti imene panda ulamuliro kuti boma tiyendetsa bwanji. Chabwino. Achipati chomwecho ena malaja safikako. Ndikuti anthu ochepa chabe ndi amene akudziwa chilichonse chomwe chikuchitika pa nkhaniyi. Chabwino. Ndipo nkhani sikutengera kuti awotsu tawawolamula koma aphungu amene amayang'ana kuti apali bwino apasipali bwino. Kodi kukhulupirira zimene atiuza pandale zioneka ngati zilibe tsogolo kulamuliro kwa dziko lino. Pepani. Ndipo nkhani imene ndi imene tayiona kuti poti kutsogolo kuti zatsala njihani kuti zofuna zathu zitheke pa utsogolero umene timaufuna. Ena mbuyo mutidaonapo amavomera kuti neyo zativuta koma ndikuyesetsa kuti zitheke. Adaoneka anthu osachita bwino. Lero anthu ena akunena kuti chilichonse tikukwanitsa koma anthu sitikuchiona chimene akunena kuti akukwanitsacho. Simukuchiona? Sitikuchiona. Nkhani ndiye kuti CDF imene ikuyenera igwire ntchito kumadera.
Nyumba yuli ndi dziko lino nambala ndayikulukoopsa koma ndingadziwa kuti iye natsogoleri awo akudziwa kumwe kwachoke chuma chimenechi. Chabwino. Koma kutengera ndalama za dziko lino ndalama iyi ndiyayikulu linawo zakukholali mumpanipani kuti oti tikwanitsa bwanji. Amani zimakubwerera ndimene akubwerera mwa amene kuti zafika yapa. Ndithu nditu mtsogoleri. No, ndikuthokozeni kwambiri kuchokera kumeneko kumayani. Chabwino. Zikomo. Zikomo kwambiri. Hello, muli bwanji? Hayi tilipo mukwezako pang'ono mawuwo. Hello. Muli bwanji kumeneko? Hayi tilipo ino muli bwanji? Hayi tilipo nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Uno ukasungu kwangu. Chabwino nkhani itu ndi imeneyo kaya ku Kasungu maganizo anu ndi otani? Uno chilungamo change nchonena kuti ndalama ya CDF iyo ikufunika ndawe imeneyo adapereka paboma. Oho. Chifukwa napunguwa sali nyumba imenemo amene audandaula na imeneyo kuti idafunika idafiki. Chabwino. Mori kuno kumisi kuno kuendelea kwa mbili fadhali ni matatizo kwa mbili iruko za mbili ngari miseo jadi za mbili mori ndamene yufunikira kwa mbili mona benefini angula kutoka mbili napata wana wantu mena ukalira kumisi mene ndama iba kutechoko. Chabwino. Neno nuri sabire badali ndendi nema ya migo muno kwa nkota kwa Kasungu. Tukuthokozeni kwa nkota kwa Kasungu jifanya maganizo wanu. Hello, muli bwanji? Muli bwanji. Tikumbutseni dzina lija chidzulo chino. Ini tilikozaro jogaya kuna kwa Njonja kudiza. Kuli bwanji kwa Njonja? Ayi kuna kwa mpamvu kaya kulunta. Ayi kunonso tikupuma. Tatokoza. Kaya maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Mari njere kuti munthu ukamunamiza ndiye kwakhakulwa namizayo ndi mphawi. Kulenjerera kwa mbili chifukwa zinthu zamakhala kuzifuna. Chabwino. Ndio adalonjeza ndipo lonjeza pakadzi wako kazitenga. Oho. Ndiye yerekeze ndi mayo yembekezera. Ayi. Oho. Koma yo anene imene chikulepheretse kuti ndamazo apereke. Kapena ngati kuliba anene kuti ndamazo palibe. Usiyana kwena kwa mayo yembekezera ayi. Ati ndalama zilipo zokwanira koma no ari pali ndondomeko zimene aphunguwo akuyenera kutsata ngati akuzifunadi ndalamazo. Koma nokale kodi zimarani ife kungomvana kuti CDF ayi yarele koma rumbu yomwe sitinamve kuti yavurai. Ifaira ina kwezera kufika pa 200 million sikuti seda avurai dangoona kuti arima aphungu ndalama zijazateka ambaso kure. Koma no zizatiro avurai ngati mwana sukulu kuti afuna malo ku sukulu. Nanga phungu amene sapanga avurai ndadala lakero ndalama zimene zipitako. Ndetu phungu aliyense apanga apply. Panga apply chirori anthu azitokale kuti phungu ndelaga kusokera ziphizi mamori ndalama zijapereke chirikuko japo kuna chiro azitiro panga apply zona. Ndithu ndondomeko yatsopano. Tsana sarero yo adakanena chilungamo ndalama palibe wo. Ione kuti kodi aphungu atwa akutsenjero njira zi. Chabwino. Ifamu kusunga lonjeze usanadziwe kokatenga koma songa zilipo sunga mulonjeze kumuza kuti ndalama zilipo ngati uzifuna le bakala. Sizoyenera chochayi. Oho. Koma kumbali ayerekezayo achosepo achotsema amene onena kuti ayi ndi ngati mayembekezera ayi. Arero anduna kuti tisataye mtima zichitika ndithu. Ifari tikanenanso choncho ndiye kuti mayembekezera moyo kapena ifa ndiye atakhala kuti wakapititsa padera siku ndiye kuyembekezera kwake siku nali kwabwinayi. Chabwino. Ndiye kuti apapaso tiyembekezera ndalama zimenezozo kuti mwina zibwera kapena zibwera ndiye kuti aphunga zili pamtima kuti adzalandira kapena sadzalandira. Nanga simene sizimachitikira mayembekezera ayerekezayo. Oho. Ine marintero ndathokoza kwambiri. No, ndikuthokozeni kwa Njonja chifukwa cha madzulo abwino amene munakhala nawo kuti muyankhulenso ndi ife kuluntha. Zikomo. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Mwaona zochitikazo simukuzimitsa TV itu.
Hello? Zimitsani TV kapena mungotsitsako pang'ono kuti tivane. Akubona zimitse bona wanga. Tathokoza. Maganizo anu ndi otani? Ineyo kumchinji maganizo anga ndi akuti. Omali pamene baja amayira kampeni amatitsimikizira kuti zinthu zonse zikaenda bwinobwino. Ndalama za CDF 5 billion. Alinazo. Ndiye kuti panopa zizipata khomo zooneka ngati kuti pena pake sakutichitira bwino. Zapata khomo eti? Pamene zapata khomo chifukwa mwezi uno tikozoti kaya mwina mwezi wa kawali veni kaya. Kaya ndi wa 10. Koma ndalama sizikudziwika angoti tilukoza. Ndizo khalika songa tikuti ali pa kampeni. Osakhala ngati kuti zidatha zija. Koma kuti situkamba sandale kumuti wanthu pali vuto lalikulu. Anthu akuzunzika. Ndalama zakadangochita lilizi ngati zavuta chabwino adakaperekako ka 1 billion kuti anthu mudzimu tione kusintha. Zikatero tizichitira bwino. Situkukamba sandale koma zona zake zenizeni moyo wavuta. Ineyo maganizo anga ni matintero. Ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha maganizo anu kuchokera ku Mchinji. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amene ndithu kuchokera ku Mchinji akutero kuti ayi khangati zapata khomo tatiyeni tikwaniritse malonjezo athu chifukwa kunjaku anthu akudikirira chitukuko chimenechi. Tikhale tikupumulira posachedwa ndipo tikabweranso tikhale tikupitirizabe programu yathu imeneyi kuti timve maganizo anzika. Imene lero tukambirana nkhani ya CDF. Tayikambatu osati masewera nkhani imene tayikamba. Koma chodabwitsa nkuti aphungu amene akupanga za CDF amayibweretsa deire. Ndetu umati tsono ife ndeti tani ifeyo nde tikuyenda kuti tipangenso zimene iwo akuchita. Moti lerolo inatulukanso nyumba ya malamulo. Anthu unakuyesera kunena kuti yayi dikiranibe nthawi idzakwana zitheka zonsezo ayina kuti yayi panopa nthawi kuti ndalamazo zibwere. Ndiye tikuva maganizo osiyana kuti kodi tipitirizebe makamba nkhani imeneyi kapena tingoasira boma zikatheka zidziwika nanga sindalama zathu zomwe zikatheka zidziwika. Titani maganizo anu ndi otani? Hello. Muli bwanji? Mukwezako pang'ono tikumbutseni dzina lija komanso mukuimbira kuti. Okay, ndine Justin Mbalame kuno kunchisi. Kuli bwanji kunchisi? Kunoto kwa bwino kazathu pa town. Nkhani ndi imeneyo kuti za CDF zitingozisiyatu basi ati? Abaru za CDF tingozisiya koyona kuti boma la DPP limangulo ndizo zinthu zimene zikuka kwani. Ukaona kuti zingatheke madosa aphungu aliyeso mpata sase dio ndamazaka adilenga kuti. Kotenga ndalama kulibe ndipo tisamana mizana oda benefit nangu aona kupale mizana kutaya phungu adeke. Ziliziye yaika ndomeka yaboze omatayi bafunga abazoma plani kuma console kuti ndamazamo masabedi yangonena kuti ndangulonjeza ifeyo silingakwanise ndalama kulibe kokachitenga. Dziko la Malawi ndibe masolusi mabizana ndalama kuti kulingakwanise namiza zinthu. Kwaphungwe nayo sizingatheke. Ndipo nkhani imene izi ngokambidwa ngati nyimbo kapena ngandakatu oti mafani ngofanga tamala andale amangoti tolefa Malawi kwengera kuphunzira amafana zikuti kusise pa Malawi nthawi yakwana kuti panafunika izidzuka asamali namize pali zina zimene zikhozotheka kuno ku Malawi koma pali zina zimene sizingatheke koma chani tilibe ndondomeka zakapitije kandalama kuti kuno ku Malawi timatenga ngati ulimi upha kuti zimene zamayemekwa kunja kuti zimene zamafoleki zimene zandama zokwanira kuti bo siko zikuke koma apapa CDF singatheke olosera kula zinatali pepo na mapeni silo mbali ya mesi
Ndi tauza tipi na tabuza ze. Oro mala kuti zingateke ndituli ino makanisa na mina kuti zingateke wala mala osamati kupita ndale na bodza nanga zikatheka muchita manyazi zikatheka zingateke oro panopo izini zingateke ko chakuno ngati utango bereka ko kujerango matoka kufaito zingateke ndituli makanisa na mene no ndikuyamikireni kuti munali ndi nthawi chidzulo chino zongo kwambiri zikomo. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Hello? Hello? Hello muli bwanji? Ndili bwino muli bwanji mtsogolere? Yaiti yamikire kuti tayankhulana madzulo ano. Muimbira kuti rumbutseni dzina. Ine Rutone Rabson Zimba na Milede Lilongwe Nchinji Road uyo. Inde. Ayi ndithu zimakhala bwino tikubva ku Nkhata Bay, ku Nkhotakota, ku Nzuzu, tinalandiranso kuthekerani, ku Thyolo pano tili ku Nchinji. Ayi nzabwino kenaka tafika kuna Mitete. Tsono muti maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Ano rudala ife najewa ababa timanena kuti mamuna zako mpachulu nkulinga kwa mota kwerapo. Mutelo? Kurudze zotawa wanaka mona. Ino kurudze rundalama ngati zimene zijazo si chinthu cha masewera. Ife ndale ndife anang'ono koma tikamaona mahistory amene amachitika m'mbuyomo ndale nzachibwanabwana chabe. Nchifanyike pali dzina lonena kuti ndale. Abagili muluzi sadanamiza Malawi zonna kuti adzagulira sapato. Nkupera poera ero mana uraine ndingadziwe masaiza sapato yanu kuma usanthu amene adavotera ndale basi. Munthu ngati sikupanda kulimbikira ntchito pawekha umaziona zinthu kuwawa. Izizi basi kadza panga kasa polo ndamazo zitakatiza kabwera kuliro anthu kutsogoloka amene achitina kuti ndalama aukulumizitsiranye ndalamazo siyo lingacho chito kuko ayi akudziwa zochita. So ifa Malawi izi zandale popeza timenewo khala nditsogolera silingaende tokha ngati dziko kungoenda panda mtsogolera titsogolere zimene asichita kachiti kukochizibwera tizingoti ambuye ziko muchiti kukochitani kodi chadza koma Malawi tiphunzire kupanga zinthu zathu patokha kuti ngakhale boma takhala kuti likulephera kupanga chituko kudera kwathu suti chituko chikapangikira nyumba mwathu yayi koma ndikudera ife ngati khomu ngati anwake chinthu tizipangaso kuthekera kuti moyo wathu usakhale moyo wovutika kwambiri tsogolera. Chabwino. Ndithudi wa. No ndikuthokozeni kwambiri ifa cha zeru zakuya. Zikomo. Ambuye akudalitseni. Hello muli bwanji? Hello. Tikumbutseni nkuti kuja. Niulimbira kunchisi koma ndine chitutuzi cha fisi Nyamakuda bora kodi yapo ugona sipasoa. Ayi dzina lo tabwerezani. Chitutuzi cha fisi Nyamakuda bora kodi yapo ugona sipasoa. Komanso anthu akunchisi muli mmatamatu. Mwalipetesa koma dzinalo? Andaliva. Ziko monkhani na iva. Chabwino. Ine na motamanga zedi. Tamangani. Kodi anobarika lindiza. Inde. Mudachionapo chiziri chitatera mu mtengo. Chinziri chitatera mu mtengo. Mudachionapo? Ndaiwala. Omaiwala. Ndiye pali kuzeni chaji anobarika lindiza. Chiziri sichitera mu mtengo chifukwa chake nchakuti chili nzala zitatu. Ndikugwira. Eya. Ndiye tidakakamiza chiziri chikatere mu mtengo pamene zala zitatu. Ndalama mmene amachita budget amanena kuti pofika pa 1st April 2026 constituency iliyonse idzakhala itapatsidwa ndalama 5 billion imeneyi. Kodi ndalama imeneyi ja 5 billion iyo uyakusungayo ndani? Timalonjezana zinthu zone kuti sitingazikwanitse. Ndiye mawu yonena kuti mayi akakhala oyembekezera sabereka nthawi yomweyo
ni mawachi pongwe. Ndalama za CDF osazifanizira mai woyembekezera mchibwana cha Mtombolende. Yeah. Chimene chafuta kwambiri. Driver ngati gari moto yayima poteropo. Driver mgari moto mosalu kalowamo. Gari moto singa yende. Before wende cha gari moto ali kunyumba gongo kala. Ndiye oipantenge yala. Uungano omana miza wantu. Aipanta? Aipantenge. Nyamanja bwana. Akune miza wantu nkumayenda nkumauza kuti idikirani. Adikira. Nakuje miyezinga. Kodi adikire mpaka nasaka fike mali ichi chaka chamaka. Akachite so budget ina na mani kuti tukupatani CDF. Konsulo sita. Nangapopeza nthawi lokuti. Yeso kodi ndalama zimene zizo zimakhala ni period yake yone kuti zimalizikire. Ndi apa ndalama zo zikathanthaliya. Ongonena kuti ndalama zo odai kapena pake kapena abwaya tidangonena izizi timafuna kuti tilowe mboma. Oli ngati chiziri chavala vitatu chimene sichitera mu mtengo. Pepani. Tatokoza ziko. Tatokozanso kuvisaza chifukwa cha zeru zakuya miyambi. Zikomo. Hello muli bwanji? Hello. Hello. Muli bwanji? Ayi ndithu awa kuoneka kuti sitivana bwino. Tiyese na pamene pa muli bwanji? Hello muli bwanji? Hello. Tupita kumapeto ndi mafoni wa bwanji. Muli bwanji? Hello muli bwanji? Tilibwino muli bwanji? Ayi tilipo tikudziweni nkuti mukuimbira. Kuno kudetsa kumulunduni. Kumulunduni. Kumulunduni kudetsa. Kani tu ndimeneyo nkutani machitidwe ake. Machitidwe ake etu mbene zinthu tikuzionera maempiwa kufusafusa za ndalamazi sakulakwitsayi. Fanya kuti tutakuona kuti palika chinyengo kamene kachitika ifeyo ngati anthu okhala kumudziko. Chinyengo chake wachitsanzo ngati mmene zikukhalira makontrakita amene afuna agwire ntchito ngati zizi kuti mudziwa kuti pali chinyengo. Makontrakita amene afuna agwire ntchito zimene ziza CDFs kudetsa ngati kunoko kumupezeka kuti kuchoka anthu aku Blantyre kuchoka anthu aku Lilongwe. Then kumari kuti kudetsa kuno kulibe makontrakita otakhoza kugwira ntchito imene popeza misonkho yathu ife yakudetsa kuno misonkho yathu imeneyo. Amene kuti makontrakita aso achokenso kudetsa kuno. MP athu akamakhala kuti akuyankhula akuone ndi ababa palika chinyengo amene kafuna kuchitika ndalamasi. Alipo anthu odziwa ntchito kumeneko kudetsako. Alipo anthu odziwa ntchito makontrakita alipo kuno odziwa ntchito kudetsa kuno koma makontrakita atichoka ku Lilongwe makontrakita atichoka ku Blantyre. Kusonyeza kuti ndiye kuti dziko li basi litsenda ndi anthu aku Lilongwe litsenda ndi anthu aku Blantyre kudetsa kuno litenga ngati kwambarana kwambiri kuti ifeyo singatha kugwira anthu sangatha kugwira ntchito. Ndezinthu ngati zimenezo mukamona ma MP akuyankhula suti kapena kuti ma MP akuyankhula amene ndalama zitaganizani kuti kupangidwa zili kukongati zimenezozo zimene adakhazikitsa zinthu. MP sakudziwa chilichonse imene ikuchitika kansala sakudziwa chilichonse imene ikuchitika chilichonse akangokha kuboma. Pamene kuti kuti ndalama zimene zinde kuti ziyenda mwa chilungamo izi kapena ngofuna kuti kuyatika mafuta pakamwa. Ife ngati anthu akumulunduni todandaula kwambiri. Ayi koma si AMP anu takuzitsata bwino zioneka kuti akuzitsata bwino ndipo chikhulupiriro chilipo kuti mulandira ndithu chitukuko. AMP akuzitsata bwino AMP onkhala azitsata bwino koma AMP iwo samakhaso munthu wodabwa tikafusa kuti zinthu zinezochitika kubomaku. Anakuimbira ndi foni kuti akutsitsani kuti kuli madongosolo amene achitika. Kuti kuti iwo ngati kwa DC akalayenera kwaitana AMP kwaitana makhansala
kwa kazikana kukhalirana nawo basi kukabirana kuti zilungo zimene zifuna kuchita zilungo ndizi nawo tena anthu akudera kwanu abwera apite apange dongosolo loti abweretse mapepa lawo ntchito yambe kugwirira koma zimene zisizochitika akungodzipangira okha akungoma ndiye kuti changu osati masewera changu chamasewera osati masewera kuti kungopereka kuti ayi lero uje bidding ayika mapepa oti athabe kupita 2-3 days rizali sulilalateka kuti zinthu zimene zachankumwadulira bezinthu kati zimene maybe athu amaraka makhala kumalingalira ndalamaazioneka kuti ayi pali nyengo anthu akumudzi kwathu kusiziwafikira pepani tona epiri lamasankha ati masankha cholinga choti yazililengere chitukuko chitibwera kumudzi kubwera chitukuko chija kumudzi ndekuti akwenera kuti madongosoloti ochitika makontilakita akakhala kumudzi komwekonso azipezeka kuti anthu amene atengaso anthu akumudzi komwekonso amagwiraso ntchito ndamazijete kuti zogwirati ntchito kuya kuconstituency pepani kumulunduni pepani ndithu apo ayi mukhalire madzulo abwino inunso madzulo kwambiri elo muli bwanji kumeneko bwa mukwezako pang'ono inuyo ndinomaliza mpulogalamu imeneyi ine runathokoza kuti ndikhale omaliza mukhala omaliza ndiye mutsendera bwinobwino mwachangu bwino fundo zomveka bwino ndiye kuti tikatero tikhala kuti mpaka tsiku lina inuyo ndiye mumalize ndathokoza kwambiri kuti ine ndakhala omaliza mukuimbira kuti dzina lija ndani ine ndikuimbira kunambo Masampanda chabwino Asampanda maganizo anga inu akalindiza yes bodza limazuza bodza limazuza oho boma ili lidangulenga boma mu September khani kuti izali zongokamba ndipo limabodza amene ajawo ngati munhu kamazitsa bodza ena akazika makukanika ndi umarangwanika moti ababa aboma abayalika chifukwa ine omulere muone basi video omayuza kuti sizingatheke ndemva vanhu vake chifure panoba iwaja akupanga madrain tactics khanga kuti zikutheka mane ayi ati zilipo ndalama atu iya mamene ajenyonkampa kuti mkazi uri anthu ofungosewa amamuno malawi kupanga avulai ungakhosa zilikira utirandonokeko zune nditete chinyongokamba kuti poti iwaja umulumulo kwene poyera kuti zakanika iwe ngotenga chithazo odane kuti sikufizi nzaulere sikufizi nyaulere mulere muone ordinasintha iya pano patizika kuti tizothako 30,000 ndikuti iwaja umankamba zinthu koma zenizo background zoakanika moti akalindiza dziko lino lomvetsa chisoni pepani ndipo amene koma mtimo loti ofuza orakalangidwa akalangidwa ilino kuti umanamiza vanthu onama mpakalipi umanama chili chonse umanama dziko luyenda bwanji ni mabodza kuti dziko luyenda lumabodza mulungu amalizemberera chifukwa dziko malamulo muone lukumana ni mafuta ambize zina zichoka kumtimo kumene kuchira umanamiza vanthu kuti vanthu useru ambiri adapita pakusuku kwa umanamiza 5 billion pera konsuwe sizingatheke pepani mmale mwake iwaje malamulo angokobwera kuti asajala 20 million wasanguike pasirandi palifulo ndipo ndi munthu andale malamulo aforokoze kuti iya ineyo ngamene ili ndiyakulu kuti munthu andale amazana kupfiriza kuti izisagwika munthu andale mumpesipi ndimutene muone zimbana koma chirungo sikuti vajomuza kuti zizingateke chabwino ayi ionekaso kuti chakumepeto ku network yanu yokhala ngati ikuthawathawa chabwino ndiye kuti tikuthokozeni kuti munayimba ndathokoza kwambiri ukazanga namne ambuye akudalitseni zikomo pameneponso ndiye pamapeto pa programu yathu chidziro chino tithokoze nonse amene munatenga nawo gawo nkhani ndiye kuti anduna akuyesetsa mbali yawo kufotokoza aboma kumafotokoza ndithu kuti musataye mtima chifukwa ndikumbuka mbuyomu anduna azachuma adachita nene kuti ndalama zilipo tamapangana apulati titsate ndondomeko chifukwa kuti ena kupempha ndalamako sikuti apemphera kukoma mtima kuti afuna apereke chitukuko kwa anthu ayi akuti apempha kuti ayike mthumba ndiye aboma aja amaunikaso zimene zija ndiye pali ngati kukokerana kuti kodi muli chochitika njani koma aboma kuti ndondomeko zilipo ndipo ndalama zibwera
pamene ena kuti hayi angokweza manje kuti dzakanika 5 billion sindama zamasewera zoti angapereke constituency iliyonse, amene angokweza manje kuti dzativuta maganizo anzika ndi amene ndikuthokozeni kuti munali pamenepo. Ndithokozenso anyamata athu apa kamera amene ndithu aonetsetsa kuti zonse ziyende bwino. Ine ndi Robert Abel Kalindiza.